Өләсәйҙәребеҙ борондан ҡарама теккәндәр. Ҡарама ҡороу ул беҙҙең генә түгел, ә башҡа халыҡтарҙың да кәсебе булған. Республикабыҙҙың милли музейында ошоға арнап күргәҙмә асылған. Әйҙәгеҙ, бергәләп күҙәтәйек. Рәсәй этнографияһы музейы илебеҙҙә һәм күрше дәүләттәрҙә йәшәгән төрлө халыҡтарҙың иң ҙур ҡарама эштәр коллекцияһын күрһәтә. Бында килеп инеү менән сағыу туҡымалар шунда уҡ күҙгә салына. Күркәм залдарда бөтәһе 120-нән ашу экспонат, кейем-һалым, йорт-йыһаз, интерьер әйберҙәре, ат егеү кәрәк-яраҡтары, уйынсыҡтар һәм башҡа бик күп ҡыҙыҡлы тарихи материалдар тупланған. Был ҡарама сиргетеш тип атала. Уны эйәрҙең аҫтына һалғандар. Был сиргетеш 19-нсы быуатта Башҡортостандың көньяҡ-көнсығыш райондарында тегелгән. Матур биҙәктәр, ҡарамалар менән тегелгән йорт-йыһаз әйберҙәре хәҙер дә өйгә йәм биргән актуаль интерьер предметы. Ҡарағыҙ, бында уларҙың ниндәйҙәре генә юҡ. Ошо иҫ китерлек сағыу ҡарамалар янында матур итеп фотоға төшөргә лә була. Ҡыҙҙар, егеттәр, был күргәҙмә аша беҙ Евразия халыҡтарының сағыу йолаһы һәм мәҙәниәте менән таныштык. Күргәҙмә күҙҙең яуын алып тора. Беҙгә ныҡ оҡшаны. Гөлсәсәк Шәрипова, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.